Tea Tribes Din. OBC Morcha, OBC Morcha, Din. Yuva Morcha আহিছিলে নেকি? যুৱ মৰ্চা চাৰিজন। Eight. Eight. 10. Booth secretaries. বুথৰ পৰা secretaries. First Executive Committee lapu-an amonit kachetong abangke ili arong kangjang. Lasi nanglitum aphan neli ahin pen suri suri kardom nangpajirlo, kardom. Ilitum keklem nangji akam dopik. Non ilitum mek jang longle, ili jang longle lasonlo. Ilitum a-leader nangkejapon jene ko Doctor Tuliram Ronghang. Amek jangje, anu jangje. 2-3 ghonta baji ajo hita amek jang. Amek jangje. Che, sorry. 2-3 ghonta amek jang. 2-3 ghonta baji amek jang. Ani sipe. Matro labat 18 hours ke alang ke kam klemlo. 18 hours ke klemlo. Lasi ilitum ta lasonsi ajo ke mek kejang ta 2-3 ghonta mek kejang charli duna. Anpar ke itum kam klemlo. Je along along booth committee kedam nangji, along along Shakti Kendra atum, palok lapen booth committee bang thom atum kachingki nangji, pipi lo keklem dam nangji. Nelitum aphan achu het jonglo. Chief Minister pen video conference dolo. Je MLA atum aphan pusoplo, MP atum aphan ta pulo. Je nangtum sangjoi akam kali. Nangtum keklem nangji akam dopik. Number 1, atheke election nangkelelo. Je protek booth committee, protek booth committee along ahongkha ko-an doma, lapen ke beneficiary, government beneficiary kelong kopi piloma. As for example, Orunodoi pen nanglok, Orunodoi pen nanglok, Mohila Udyamita pen nanglok, Ayushman Bharat pen nanglok, lapen ke Chief Minister Triple A pen nanglok, lahai abang itum list kori nang. Lapen ke la list korisi komat kelong kelongle. Ako nangkedun mi atum aphan. Bihekkoi APHLC, Congress pen itum dak BJP along nangchepa-ot atum aphan, itum latum aphan ta chance pi nangji, hubidha pi nangji. Je komat masi non ladak nangchepa-ot dun ma. Ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang kebori pen ajoine APHLC, Congress mass joining a-program daily asonlo. Arve kejang non barikha pon ta monit atum methang methang si nang join pu vangpo. Non itum prai 40,000 bak amonit pajon pon theklo. Keklem nangji dolang. Atheke ajo aphan APHLC kelong 1,80,000. Non itum aphan chepadu matro 40,000 lang aphan. Labang a 40,000 pen ko-an tong itum along do pone ave pone. 50% bak ako dui ne pine ko doubt meme abang ke ajo phok la phono. Je MP election aphrang aphrang ke join atum dolo. Aniyom ke prai Horen Sing Bey MP election kedo ahut tame ko-an ma kelong, laso apor si kelong nangji alam dolo. Sita labang kom thuve. Jo laso abang ta ilitum non che assess nangpo. Je latum nangkedun mi atum aphan. Okol la joining ahut si nangkedun chot ma pima. Itum bai nangpo. Non nangtum Ayushman Bharat ta longji. Ration card kaveta Orunodoi longji. Laso abang itum non list kuri nangpo. La list kurilo pulote, ilitum aksi aphan pinangpo alo, MP aphan pinangpo alo, MLA aphan pinangpo alo, lapen DC aphan alo pinangpo. Je itum angkota ko-an dolang ma. Ave pulote special grant hija Chief Minister nangkepu do, nelitum consider kuri pu do. Jo lahai alam abang itum non than nangpo. Nangkedunmi atum aphan, nangchepa-okmi atum aphan, atheke latum pulo, je nangtum aphrang kedun atum asi longchot pu nelitum longle pu ani kechepa-ok atum aphan tahai. Apot laso abang ilitum chesik vek chedan vek nangkokji abostu abangke. Chesik vek chedan vek nang. Lake ilitum komat ma lo kethan nangji abangke. Labangke hodai am pu abang alo hala booth committee bang atum, booth committee atum, president, lapen Shakti Kendra, palok, lahai atum meeting dosi, itum lahai arong arong than nangji. Itum main meeting lason akethe ke dopo. Ba close door of meeting abangke itum dovek si kelang. Lapen ilitum along dak nangchetongdun MAC Hetsing Rongphar, lapen dak ilitum along nangchetongdun Board Chairman Longsing Tokbi, Mohon Tisso pen chenglok, vangrapet Board Chairman kedo-an, lapen ke ladak nangchetongdun Diphu Municipality Board a chairman, a vice chairman pen chenglok ward commissioner atum an, lapen dak district committee pen nangchetongdun akorte lapen ingjir atum, lapen ilitum along dak nangchetongdun ilitum HCM akehai Roton Teron, akehai Chumang Kro, akehai Ramsing Timung, akehai Kuntila, Ni Kuntila, lapen kadokave atum an, lapen dak BJP along chepahen atum. Ilitum kadokave ta chinilo, Viksit Bharat. এই বিকশিত ভাৰতত আমি পাৰ্টিচিপেট কৰিব লাগিব। কাৰণ বহুতখিনি আঁচনি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট ফালৰ পৰা স্কিমবোৰ ৰখা হৈছে। সেই স্কিমবোৰত আমি সকলো আমি পাৰ্টিচিপেট কৰিব লাগিব। স্কিম দিয়াৰ পিছত যদি পাৰ্টিচিপেট নকৰে, আমাৰ দুখীয়া ৰাইজ আমি বিল' পভাৰ্টি লাইন পৰা above poverty line আহিব নোৱাৰে। আৰু আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ যিটো এইম, যিটো মিছন আছে, আমাৰ বিকশিত ভাৰত সকলো ডেভেলপ হ'ব লাগে, tribal, non tribal, below poverty line above হ'ব লাগে। আৰু নৰেন্দ্ৰ মোদী থাৰ্ড টাইম আৰু 11 ইয়াৰ্ছ কমপ্লিটশ্যন, এই 11 ইয়াৰ্ছত নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ কমিটমেণ্ট আৰু এচিভমেণ্ট কি কি হৈছে? এতিয়া আপোনালোকে চাব, এইবাৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ ফেষ্টিভেল হৈছে, এইটো হৈছে মহাকুম্ভ, হয় নে নহয়? মহাকুম্ভ হৈছে 150 বিৰচা মুণ্ডা, ভগৱান বিৰচা মুণ্ডা এই চেলিব্ৰেট কৰা হৈছে। তাৰপিছত আমাৰ 150 birth anniversary of